Dong lubok lok kacokke pa co lawor kit wun wungeyo kwede nino dwe 14 me dwe me aryo mwaka ki mwaka co bedo ki kacokkegi. Ineno? Co bedo ki kacokkegi ma pe ngat mo bene myero obed agengo co me cito i kacokke ni eno. Dong co obedo i kacokke ma gubedo kunu co okati ki lok eh lok ma co okati kwede lokke dwong dong ma an macalo lalok pa dul guye ni omyero akwan bot lwak pien tye lumema mukene ma pi peko me giwot oweko gin pe onongo kare me o kunu kong amat kong kawa. Aya dong me acel dano gibedo ka miyo kare won kong omiyo kara ki lwak ma obino co mapat pat dano a ka mabor jo okene otuko i dege South Africa jo okene oa kunu ki Dubai jo okene oa kunu cilamgi kunu protante kunu angagi dano ko weng taki dong co pien co ka ogore giloko leb acel keken dong wek co dong otit pekogi ineno co obedo piny co ocako lok gimiyo lalok acel ma nyinge otuk kene. Ilo cinge malo waa in dong ka iloko co a malo ka amak kong gin ka wek apo ni wuloko tukene maber an nyinga otukene aa ki pa min yai. An amito atit ka maleng labongo lworo ni peko ma co kun bedo tye ka nongone ni weng tye ka a ki i lok me buto. Kacokke ocakke ba. Otukene owaco atir ka maleng wa i peko ma kombeddi can wa i en ma mege dakone dong kombeddi oweko wor tye i otte-ni pien dakone dong oweko lok me buto. Dong tiyo ki butu dong calo bulette dong ineno tukene wa en tye ki koko ma kelo koko bot dul pien en macalo naka yam ma ginywale macalo latin laco giwaco latin laco ka oco odiko myero oco co kikome oco co kikome co pa co meno lok pa otukene okene wa en dong ite nini pi peko ma en bibedo kwede. Dako-ni dong bedo ka twonne ineno oketo dong nwang woko i jami ma myero en ebed ka nongo odiko odiko wek oyab wiye me cito ka yenyo cente ma gin penyo-ni ento enoni pe tye ka timme dong meno koko poto kene wanongo wajolo aya koko mukene oa. Wa ki i Kitgum, kare ma nyeri ca oa malo otito nyinge ci en owacci en dakone olwongo lugange-gu okelogi ni amono ni lok otgi dong oo ka mo ma en dong ebia-o wai dako-ni ocokke-o gilwongo lutela gilwongo ludito nerine nga nga gubino. Kare ma guo kenyo wai dako-ni otiti lokke ci lamego-ni wai oo an ca weng cwara yeta cwara lanya mada gang kany an dong aol loko an dong aa woko ki gang kany an dong acito woko ocoko tene oduro te ki wai lamego kong dong ibed piny ya min gine kong ibed piny lokki kong iwiny awinya lamego pe ye wai dong kong in iwac yeta ango ma dong jal dong oyeti kwede-ni. Waci kolo ma naka yang iyeto en iyeto minne iyeto dadane iyeto dano weng i gangi en cako bedo ki nyini ci gidido ludito dido ni owac ngo ma giyete ni ci owaci ni en kare ma gibedo ka gwenyo lok gin ki cware cware dong owaco iye ni get out ludito owaci ngo ni owaci get out. Dong en yeti, en yeti eno, ci dako to wai, en yeti eno ni dong odonyo i kuma malit loyo weng. Lwok lok. Get out twon yet mo madit. Ah, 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 ah. Dong kacokke pa co ca eni dano to woo ki nyero. Hmm? Da nyeri dong keken dong bene wiye dong ocungo. Ci dong owaco ire wa ah in ba lamego get out ma nyeri owaco ni ba pe oyeti. Owaco ni hmm, in dong katoko woko get out man leb muno ma waci kat woko. Eh? Dong gipenyo nyeri ni in ko pingo iwoto twon leb pa kite ni get out. Irwe en onongo dong kiniga onongo dong tye abino ki bade. Pien dong itye neno lee onongo dong tye awot oko. Ma onongo dong itamo ni nen calo gwok cinge twero cito ka mukene. Ci inongo ni maberre twora idum dong adong pien en ka ikeco iloko leb muna keken. Ineno? Meno enone ni obedo lok pa dul bene. Koko ma co tye kwede i kom mon. Dong nama agikki nye mo obino okatti ka maleng wai ni won kom an cawa weng dakona tiko bedo wai an wanga woko an wanga woko an wanga woko atito dong kwe ire pe twero niang ento dako-ni pe ngeyo peko ma wan atye kwede kun bedo i cawa ni mon pe ngeyo gin ma gilwongo ni okano mung. Naka yanga wan odongo ni nongo mon nongo dwoko dako nongo oruko dress oko nongo orukke o maleng nongo gin calo cilam nongo okano mung en aweko onongo wan obedo rik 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 i kor anyira pien nongo pe ingeyo mung ma tye kwija wang anine oromo ento won kom an cwinya cwer ba. Won kom kombeddi cawa ni mon oloko citail ma wan pe watwero bene dong wabedo mot. Kong me acel ka in icito ka myel pud bene pud dong en pud just kite wa kite pud omato pii keken ma olako ki dwone dude dong tyeko inyimi. Won kom eni wan atamo ngo? Piny oling tik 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 co mukene kono kene wai Med point ni ene, med volume ene ma pien peko pa co. Ineno? Nyero omedde ka tito lokke owaco atir wa ni won kom komedi cani ka in ineno mon mon nongo weng bongo weng giruko nongo bongo omako komgi ting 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 mon nongo weng nongo tye aruko skin tight bedo calo wai pyem ngwec mo dok tye i bar pece. Ma nongo oruko cikin tight nongo dudgi bedo ngulku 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 nyero wa dud anyira nongo tye ka donge ni pa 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 winy dong woo i kacokke pa co kare man co pole weng kare tye ki peko eni ba nyeri dong oyabo wi dano nyeri wa ka in tye ka wot dong rac Kampala. En okwano ni nongo oruko cikat mo ma ka odonyo i mutokane cikat nongo oywano ocito acita otiyo dong ki leb mo waci ni wa in the eye of the thigh meno vocabulary manyen ma wanongo i kacokke pa co eh? eye of the thigh nen Muwaco atir nyero otito lok i ba lawor wa ni anyira nongo dudgi pe tye par par. Kine mukene ka itye awot i yo nongo itamo ilokke itamo wa gitye alwongi kun nongo dud mo aye tye ka donge kwica nongo bedo tye ka dongo cinge iwinyo wa i starter me me cako ngwec i bar pe on your marks get set pa peko pa co. Nyero wa en aye tito ki dako ni kwer ni wan watye ki atematema i wi lobo ni ba. Atematema ni eni weng aline nga tye akelne wun mon. Ineno lokki? Dong co kati ki mok mapat pat. Mok me namba acel o ma peya dugi mok nyer mo okati wa en dong kombeddi lworo wa waco ki dakone ni amari pien dong kombeddi cani mon ocako recording dwan co oko. Nongo kimako dwonio kitiyo kwede ki tam mapatpat. So co komedi cani wai gin dong giniang maber style a joni. Dong namba acel mok namba acel co wai ni cim dong weng weko cimo gang. Ka icito ka tic cimi dong dong gang. Lok dong mo keken gibiloko i cim dong pe lok weng waloko i gang. Meno mok namba acel. Ma co omoko co weng cim aye kome tye akelo alii dong i komgi tutwal-li cim dong iweko wek dong wan anen ngat mo ni omako dwoni ko recording video ko otimo gin ango weng dong peke video weng dong iwek bot labok lok yubo video weng iwek bot lubok lok dong aneno dong co bene omoko ni kodi peny moni ca weng-ngi itye kwene ibidwogo ca adi. Co omoko ni meno eno ni trap. Mok geni pe igam lapenyi enone ni. Ka in imito bedo ma wii fanya. Ka igamo lapenyi enone nongo gitye apenyi pien kong gola nongo gimito kong gilwiyo ka dok giduk wek nongo gingoko cawa ni dong co omoko ni pe myero iwac ca me dok gang. Tuc ca mo keken. Gangi gangi ko dok myero ipeny permission mok pa co. Dul bene omoko ni gin gimito ni giti dong i mwaka ni myero giti i kom agur matek mada pien co omoko ni omyero ni ciling gumoko ni ciling tye aketo woko kwan pa gitinogi pe gitye ka culone pien ciling tye aketo woko bot aguricio dong cene weng omyero gikete i tic dwe ka otum gurup omoko ni wil matafali dwe ka otum gurup omoko ni cak project me gweno dwe ka otum cak project me dyegi woko pien iwaco atir ni dyegi mukwano nonge bot labok lok kodine tye bot labok lok ma nongo myero iwil i kunu dul omoko ni en tye coc dul bene omoko ni dwe ka otum inen lok me kwanyo cilingi ket tok i biacara wek cene onya. Ci wun mon tamo ni ka wan atye ka cito ka coko ni waci cito me ka bango lok. Tye winyo kit lok tye matek kede we. Tam makur ma dul tye ka moko ni. Eh? Wun mukene dong wucako waya uu kunu uu lwongo ko loya ko lu. Loya ne yang mako mony. Dongo loya mo ki gum. Eh? Lok aganga dok mito loya. Eh? Ha ha. Dong Video ni eni man pud part 1, part 2 ne tye ka bino. Mok pa dul ma lubbe ki kacokke ma lawor dok bene co tito kokogi i kom mon. Ka boko lok.